rider ya. Ya, aman perjalanan. Kapai minta ke anu? Apa? Kapai minta udah apa betul? Nah. Apa? Ambil apa tante? Ambil apa? Iya. Iya, lu ada mau kapai minta. Ada lagi di tinggal kampai. Mana ya? Ini bertiga nanti ada. Ah, ini yang minta.